Yo les potes, aujourd'hui on se retrouve carrément pour une toute nouvelle vidéo sur Windows. Aujourd'hui je vais vous montrer comment changer le bruit de son clavier. Donc la première étape ça va être d'aller sur Google. Tac, vous ouvrez Google. Et là dans la barre de recherche vous allez mettre Make Vibe. Vous avez déjà vu que mon bruit de mes touches clavier ont changé. Faites entrer. Vous attendez. Au pire, moi, je vais faire comme ça. Comme ça. Comme ça. Et là, dans la barre de recherche, vous mettez Make Vibe. Make Vibe. Et tac, dans le premier lien, vous allez descendre juste en bas et vous allez voir Download. Vous cliquez dessus. Et vous allez mettre... vous allez faire Windows. Vous êtes là. Tac, vous êtes dans Download. Vous descendez, vous allez voir Windows. Vous cliquez sur makevibe.setup.2.3.4.exe. Vous cliquez dessus. Ça va vous télécharger un petit fichier ici. Voilà. Et donc, vous allez l'ouvrir. Donc, vous l'ouvrez comme ça. Voilà, on met ça de côté. Et là, vous faites suivant. Installer. Vous attendez que ça s'installe. Enfin, ça va installer l'application. Une fois installé, vous allez décocher cocher cette case. Comme ça. Ça doit être comme ça, bleu. Et vous allez faire fermer. Vous attendez quelques secondes. Et puis, ça va se lancer automatiquement. Make Vibe va se lancer automatiquement. Attendez. Bah, moi, je vais le lancer. C'est quoi ? Voilà. Donc, on attend que ça s'installe. On attend que ça se lance. Une fois lancé, on verra ce qu'il y a dedans et ce qu'on peut faire. Toutes les fonctionnalités. Donc, vous l'ouvrez. Voilà, il est là. Ça ressemble à ça. C'est un petit logiciel qui permet, quand vous appuyez sur votre clavier, ça va faire un autre bruit qui est un peu plus satisfaisant et un peu plus stylé. Donc, voilà. Bon, on se retrouve une fois que ça a marché, c'est bon. Donc voilà, une fois lancé, ça va ressembler à ça. On va mettre en plein écran. Vous allez choisir votre bruit de touche de clavier. Moi, je vous conseille la NK Cream, c'est celle-là. Vous allez mettre le son au maximum et là, vous mettez... Vous avez vu, ça change. Là, si je mets Cherry MX Blue, lui, je préfère un peu moins. Mais voilà. Voilà. On va tester la EG Crystal Pure Peace. Elle, je l'aime bien. Franchement, elle est super bonne. Donc voilà, vous avez appris à installer Make Vibe. Et c'était tout pour cette vidéo. Et